Tredje Beat aalaqatigalugit. Naalakkersaatta. Timersi atorlugu naalakkersaatilerpusi. Imannak pappiaraliortarput. Imannak qiutiliortarput. Imannak ujaraliortarput. Ilinniartitsisup eqimattanut marlunnut avissavaasi. Eqimattassinni paasitinnaveersaarlusi kina ujaraassanersoq, qiutaassanersoq, pappiaraassanersorluunniit aalajangissavarsi. Piareerussi eqimattap aappaa naapissavarsi, sanileriiaarlusilu immissinnut saallusi inissillusi. Ilinniartitsisoq 3-mut kisitsissaaq. Naammassippallu aalanersi aallartissavarsi. Ujarak qiutinut ajugaasarpoq, taamaattumik eqimattat saamiata tungaaniittut pointinnapput. Eqimattat assigiimmik aalasimatillugit pointinnattoqartassanngilaq. Pingasoriarluni unamminermi ajugaanerusoq ajugaassaaq. Ajugaasoqaqqinngimmat eqimattat saamerliup tungaaniittut ataatsimik pointeqartut ajugaapput. Iluatsitsilluarisi.